Mi kier yama dilanti awor un di e tres hobennan. Nos ta bai tin manera pa sa scucha Kathleen bisa caba. Mi kier yama dilanti Terence Locadia. E ta bishita e scol di Sint Joseph VSBO. E ta bai trece pa nos dos poesia. Carpe diem. Kada sekondo ku pasa, ku pasonan di lakètè, un ser humano ta kambia meskos ku un barbulètè. Tremendo metamorfosis, kada sekondo ku pasa tresiendo un diagnosis di ploi, behes, katarata. Ni antídoto ni gasa por kura suerte di tempu, kada sekondo ku pasa lo bini mas kontratempu. P'esei, gosa di bo bida. Nos ta di buk den etapa riba un biahe di ida. Kada sekonde ku pasa.